Tala nei foi tai au le solua Samoa, soifua manuia, o le lona luasfulua il nei o aso Aperila, ai alo mai o le whaopoponga o tala lau le Tiopolenisia. E le tasi pe lua maliu o le whai unga umi o le vai aso mo le aso whamanatu, o le maliu o Yesu Keriso. O lo sa ilia fo i leo leo le mafua anga o le maliu lava o se teine iai mana o ngatu mau, mai le fio anga o sale moa. O lo maasalomi ai lona ia lava tuangane. O le tala mai le tātou pa anga e lata le ainga na tupu el whaale tonu. O le sto na i lea na mo le mawina ne ai lea whaalavelave e matautia ilo lātou pitonu. O se whaalavelave whainga tātele o na whaamatala o na o le onga onga, o whaamatalanga ma le whaatinonga, o le whaaoina o le maliu i le awhawhine. I le ele o se isi na whaia, o lona ia lava tau ainga e pe o na maa salomia maa tangia i lana whaamatalaga, o se malo si anga mai fafo atu na whaatonuina o ia. O le awhawhine iai mana o ngā whaapitoa o mo le mawina o le pele a lona ainga i uso o maona tuangane. Sa ave whaata ele tulau ai mulimuliane o i inana whaao sofia i le whaale tonu. O toi whaamanatu mai ai le saunua ngā le tina ia sia whike au le whaamsinonga. Ina ua ia tau i le whaamsinonga lona whaatinonga o le osa whainga o lana wo teine le na maliu i lona whale. O le te volo na whaososo ia te ia whaatino le whaalavelave. O le tu ainga o whaamtalanga fo ile nā lea ia tangia mai i le maliu whaafua se ia i o le tua fine o le lii o lo tua ia nei i le whaale tonu lea mai sale moa i le aso nai. Mai o lo tau fiai e leo leo lea ata lii e luas fulfata usanga. Inisi o tala, o lo maua lunga le masalo i tau ainga o le alo whaasino le fio anga toa mua. Ina ua maua tala o le maliu whaafua se ia i o ia i le sana te nei. O se pe le i o na ainga, ai o tau ainga o le tamatala vau. O le alo lea mai toa mua, sa nofa mahosi lana tau tua i le ainga o lona toa lua i ala mutu i sale moa. Peitai, o le tala mai le sosu e ngā leo leo, na o atu iai e mau atu le ali i e whaafolinga na pule e sea lona soifua. Mai ua whaia ne iai sosu e ngā talu o fōlinga wa aia o le maliu whaafo sei. O le tamalea e whaafainga tau na tali tonuina o ia lava na whaatupuina lea ngā oioinga na mau atu ai. O le pule e sea o se soifua o se ngā oioinga e whaingo fia i leo leo o na o lātou mata i tū. Le māfua anga o se maliu o le wāfia. Peitai, o tau fia ile tino maliu o le tamai lalo le vainga leo leo, a o whaia iai a lātou sosu e ngai le māfua anga o le maliu. O le whaamtalanga mai lona a ingai toa mua, o se tamā e whaamaoni, o se uso foi e alofa, mangalue, matausi a inga, peitai. E iai lava taimi sa ia sa wai lona a ingai toa mua maatangia, le wha atu ilana whainga a wā, ona o le aia ina isi tangata, o le tau wati na eina o le laurunga lii, ma le la ainga i ala mutu i sale moa. Wai lima nei o leo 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 fo imta upu mo lātou susu e ngā masani. Ai o whamtalanga la tamai winga lolo wao le tau numero 5 mo le whanua o Samoa, o whamawina le ofisa o wa ai tau i le tau le 5 i le tai awana leila. O se vaenga tele o ao matimunga lo mata i tū whaatupula ia i saute i sifo, e pei ona whaamawina mai i ata satelite o le tai au. O ia tūlanga e afua mai sa vaenga o peau mamao le ea, o lo ota oto ilunga e o Samoa. Ai mo lea soe ufitia sa vaenga o le langi au, matimu e to uluwa maa solo ai, e ono mamafa, ai pupu ufa apea na i wila mawhaititili. O lo maulunga ai pea le avanoa, e tupu ai lo longa i vaitafe uma, fa apea no fuanga e afia ngō fie i lea so. O nei winga lolo wao le tau e ono anga i mātū i sa sae, i lea fiafi o lea solulu o muamua, o afianga e ono alia e mai. E mamafa timu, pua oa, mama se awala i no fuanga mawalunga mai lolo vaia no fuanga i tafaala, e ono iai ele solo, lo longa i vaitafe ma no fuanga e afia ngō fie, e whātau tau savili i nisi o taimi timunga. Talana o le nei tū la mai lau le Tiopolenisia.